Calendrier, neɣ awitay, yekka-d seg wawal calende. Le calende, ɣer Ṛṛuman, d ass amenzu n waggur. Ass amenzu n waggur, qqaren-as le calende. Sin akin, tella tenfalit-nni, ma akkin le calende grec. Ɣer Ṛṛuman, aggur yebḍa ɣef tlata yeḥricen. Yella wayen umi qqaren les calendes, ihi, d ussan imenza n waggur, les ides, unides, les ides, akked les nones. Ihi, les calendes, d iḍ, neɣ d ass amenzu deg ara ilal waggur. Ides, neɣ les ides, d ass, d asmi ara yaweḍ waggur. Ad ibdu, ad ineqqes, meḥsub d ass amezwaru deg ara yaweḍ, neɣ d ass amezwaru deg ara yaweḍ waggur. Les nones, melmi d-ttilint les nones, d tesɛa wussan uqbel les ides-agi d-bedreɣ. Awitay-agi n Ṛṛuman, uqbel ihi t-ikemmel Julius Kaysar neɣ Jules César, amenkaḍ neɣ l'empereur Julius Kaysar, yebda-d si tallit n Numa Pompilius, ayagi sebɛa leqrun uqbel talalit n Sidna Ɛisa. Wagi d agellid n Ṛṛum. Deg-s 12 n wagguren ittabaɛen talalit n waggur, mačči n yiṭij. Julius Kaysar yeqqen tikli n useggas ɣer yiṭij, ayagi deg useggas 46 uqbel talalit n Sidna Ɛisa. S ttawil-agi, aseggas ɣur-s 365 n wussan akked ṛṛbeɛ. I wakken ad yishil leḥsab, qqaren llan tlata iseggasen ɣer-sen 365 n wussan, ma d wis ṛebɛa ɣur-s 366. Ɛeddan leqrun akken armi d lqern wis 16, yeɛni deg useggas 1582, anida Grégoire 13, wis 13, d lpap, yessufeɣ-d ulɣu ideg, slet-d mliḥ, lexmis 4 Tubeṛ 1582, yessetbeɛ-it-id wass n lǧemɛa 15 Tubeṛ 1582, i wakken ad d-ɣermen 13 n wussan n lxilaf. Imi gar wakken yella leḥsab d wakken tettezzi lqaɛa ɣef yiṭij, ihi yella-d lxilaf. Maca mačči ihi ala Ṛṛum i yellan, meḥsub di lumuṛ-agi n uwitay, le calendrier. Llant akk ddeqs n tmura i yesɛan awitay-nsent, yella wagi n Yulyus, yella win n Grégoire, yella win umi qqaren Lɛajami, meḥsub d aberrani, umi ad inin Aɛajami neɣ aberrani, bɣan ad inin d afursi, Lfurs, baɛdni tura Iran n tura. Yella win n Lqebṭ, yella daɣen win n Waɛraben. Yella daɣen yiwen uwitay, d awitay ma tebɣam, ifellaḥen. Deg wayen yeɛnan tamsalt-agi n Yennayer ɣer Imaziɣen. Lḥal ddiɣ-d awal taṣebḥit-agi f ayagi, d akken asmi fkan azemz-agi neɣ awitay-agi ɣer Imaziɣen, ma d-nini yal lǧens neɣ yal taɣerma tesɛa azamul. Warrac-agi-nneɣ ṭṭfen azamul n wasmi d-tella yiwet n tgelda di Maṣer taqdimt i tt-iṭṭfen d Imaziɣen. Dagi di Cacunq amezwaru, llan amek acu ten-wwin ɣer Maṣer taqdimt, neɣ Hakufta taqdimt, Hakufta, sin d-ikka wawal-agi Égypte, neɣ Égypte. Yuɣ lḥal, igelliden, ma tebɣam, n Maṣer taqdimt, qqaren-asen Ferɛun, neɣ le pharaon. Wigad-agi ur llin, yeɛni, d imdanen, ur llin seg at Ṛebbi. Meḥsub d ilemmasen, xas akken ɣer di tallit-nni, ḥesben-ten zun akken seg at Ṛebbi. Ihi, Ferɛun-agi ur ixeddem ara, u agdud-ines, win yewwḍen, yeɛni, yulin di ccan, daɣen ur ixeddem ara. Akka teḍra ula d Ṛṛuman. Yuɣal ihi ur ttkalen ara ɣef iɣallen-nsen. Sseqdacen aklan, aklan beɛda di tallit-nni d udayen i sseqdacen d aklan. Deg wayen yeɛnan lɛesker, tteḥwiǧin ihi iɣallen n lɛesker, imi tezga lfetna gar-asen d lǧiran-nsen. Ttawin, ur ttkilen ara ɣef lɛesker-nsen, ihi ttawin ayen umi qqaren di tallit-nni les lebous libyens. Ma yella later di zzmamat-nsen, les Libyens, u les Libyens-agi d acu-ten? D Imaziɣen. Ihi lɛesker n Ferɛun, d wid yettruḥun, mecbiḥ les mercenaires, llan d Imaziɣen. Akka cemma cemma, alarmi lɛesker-agi yufa-d iman-is iqerreb s adabu. U d akka teḍra alarmi Cacuq, deg useggas 1950, ixleq-d tigelda. Tigelda, une dynastie ma tebɣam, dinna di Maṣer. U d azemz-agi, neɣ la date-agi, azemz neɣ la date, ihi d azemz-agi i s i-d-bdan ḥettben warrac-agi-nneɣ, asmi d-nnan-ak ilaq ad nexleq, ihi, awitay i Yimaziɣen s timmad-nsen. Ihi ma neḥseb 950 uqbel talalit n Sidna Ɛisa, ad s-nernu 1999, xedmet leḥsab-is, aql-aɣ deg useggas, ihi, 2000 u kda, atan d ayen ibanen, ḥsu mačči d l'arithmétique ara nexdem dagi deg ṣṣawab. Ihi aseggas-agi, 2949, ihi meḥsub, ma ad nini d amulli n wasmi Cacuq ixleq-d tigelda Imaziɣen di Maṣer taqdimt. Ulamma ur ilaq ara nettu d akken di Maṣer taqdimt, beɛda la Haute Égypte, lǧiha-agi n Siwan, neɣ le Siwa, d Imaziɣen, s tɣerma-nsen, s tutlayt-nsen, akken am tagi-nneɣ, meḥsub tamaziɣt i heddren, maca tebda, xas ini-d, tenger. Deg wacu teqqim tmeslayt-agi, beɛda ɣer lqubt, lqubt yexḍan, yeɛni tamaziɣt, maca tcuba-d akka, tqerreb-d cwiya ɣer tutlayt tamaziɣt, imi d tameslayt tasamit. Ihi acu d-yeqqimen deg-s, akka am lqubt, qqim-d ala di lumuṛ-agi n ddin, imi lmedheb-nsen, Lmasiḥ, icudd ɣer l'orthodoxe, iqerreb cwiya ɣer l'orthodoxe. Atan ihi s umata, ansi d-yekka umezruy, amek i d-yekka, meḥsub, later uwitay, akka i t-nessen di tallit-agi deg nella, uwitay Imaziɣen, neɣ le calendrier Imaziɣen. Tama nniḍen, nezmer ad d-nini d akken, imi aql-aɣ di tallit, di tesgilt-agi, nettawi-d awal ɣef tneqqist, ɣef tedwant, tadwant neɣ la métaphysique. Ihi, heggaɣ-d akka kra iferdisen, kra n iselqam, f aydeg ara nrekkez, beɛda deg wayen yeɛnan tasekla timawit, akken tt-ttwalin imenza-nneɣ. Ihi, heggaɣ-d akka kra iselqam, is ara nesselḥu tadwilt-agi n wass-agi. Iselqam-agi d acu-ten? Ur njebbed ara lewhi-nneɣ ɣer lumuṛ n tedwant, maca ad nefk kra, ad nini les anecdotes, bac ad nini, ad nemmel belli tamsalt-agi uwitay, yal wa akken i tt-ittwali. Ma nmuqel, ma nezzi ɣer lǧiha-agi, ɣer Imucaɣ, amek ttwalin awitay, neɣ amek ttwalin iseggasen, amek ḥettben iseggasen. Di tazwara, ad nini d akken ɣer Imucaɣ, ussan ur ten-ḥettben ara d ussan, ḥettben s wuḍan. Lǧiha-agi ugafa, le nord, neɣ ccamal, qqaren ad kkeɣ sin wussan di lmuḍeɛ leflani. Lǧiha-agi ɣer Imucaɣ, imi deg yiḍ i leḥḥun, di ṣṣeḥra, d aẓɣal nezzeh, leḥḥun deg yiḍ, ihi ḥettben s wuḍan. U llan daɣen, llan kra iseggasen i yuran deg umezruy-nsen neɣ deg umezruy-nneɣ s umata, fkan-asen ismawen. Beɛda, ad wen-d-fkeɣ akka kra imedyaten. Akka am useggas 1860, semman-as awitay wa n Adraylal. Adraylal-agi d yiwet n teḥcict, tusma deg useggas-agi 1860, taḥcict-agi teṭṭuqqet-d. Yella useggas 1881, wagi semman-as awitay wa n Kuffar, meḥsub n ikafriwen, neɣ lkuffar. Ayɣer i t-semman akka? D aseggas ideg nɣan yiwen lkulunel Flaters, seg wid akken i ttruḥun akken ad nejren iberdan di ṣṣeḥra, i wakken ad d-xelqen ihi takarḍa n ṣṣeḥra, wakken ad ssishilen abrid i wid ara ikecmen ɣer ṣṣeḥra. Amek i teḍra d lkulunel Flaters-agi, akken la colonne akken mi ruḥen d tarbaɛt, lɛesker-nni mi ruḥen, xedmen axeṣṣar deg Imucaɣ, i wakken ad d-rren ttaṛ-nsen Imucaɣ, amek i xedmen, i wakken ad mḥun, ad meḥqen la mission Flatters, wagi deg useggas 1881. Yuɣ lḥal sɛan yiwet n teḥcict, qqaren-as lbettina s taɛrabt, ɣer-sen qqaren-as iflehlah, s trumit qqaren-as la jusquiame. Tagi sseqdacen-tt, ttaken-tt i tullas s kra n ṣṣifa i wakken ad ṛebbint tacriḥt. Maca daɣen, ma yella teččiḍ ṣṣifa nniḍen, yečča-tt umdan s ṣṣifa nniḍen, meḥsub yesṭuqqet-itt, atan ad yesleb, bab-is ad yesleb. Ihi amek i xedmen, imi ẓran labud la mission Flatters-agi, mi ara tleḥḥu deg umkan, tettabaɛ, am nihni am wiyaḍnin, ttabaɛen imukan n waman, akken ad d-agmen. Amek i xedmen, ihi lebyur-nni i ara ɛeddin, yiwen si lebyur-nni i ilaq ad ɛeddin, ḍeggren-as, ḍeggren ɣer daxel-is iflehlah, taḥcict-agi. Ḍeggren-tt s tuget. Widak-nni mi d-ɛeddan sinna, ččuren leswan, u ččuren, ugmen, ččuren leḥwal-nsen, uɣalen selben ad tmenɣan wwagar-asen. Ha-t-an ihi, acimi s-semman ihi useggas-agi 1881, semman-as Awitay wan Kuffar. U mazal kra ddeqs n teqsiḍin i yecban tigad-agi, d-icudden ihi les anecdotes-agi, tikwal merra merra amdan ulac aɣilif ma yella yewwi-tent-id, i wakken deg-s ad yessifses ɣef tesgilt, tis snat daɣen-nni, ciṭṭaḥ n nnecraḥa, mi ara d-yili akka, ulac aɣilif. Tura ad nsel yiwet n tezlit. Nettkemmil awal-nneɣ ɣef Uwitay Imaziɣen, am akka i t-nessen tura. Acku icebbi Rebbi nemsefham tura ɣef temsalt-agi, lxilaf yellan gar Uwitay i yettwassen di ddunit merra, akked Uwitay Imaziɣen. 13 n wussan-agi, ihi, tennaf yal aggur yettwexxir-d 13 n wussan. Amenzu n yennayer d-iḍḥu ihi deg 14 neɣ 14 janvier, ibeddu s isemmaḍen. Wala ma terram s lexbar, neɣ ma tsellem, abeɛda Xdiǧa i yettabaɛen lumuṛ-agi, wid yettabaɛen tiyilin n Xdiǧa deg uzal, tessawaḍ-d yal tikkelt, tessawal-d yal tikkelt ɣef temsal-agi, Uwitay ifellaḥen. Ihi, amenzu n yennayer ibeddu s isemmaḍen, meḥsub tagi tesɛa sebɛa wussan, tallit-agi, meḥsub d lyali. Sin akin d lyali timellalin, si 8 yennayer i inusben 21 janvier ar 21 yennayer i inusben 3 février, ihi d lyali-agi timellalin. Ma yella d ass, gar wass n 22, 23 yennayer, i inusben 4 akked 5 février, akka yella tura, d lɛezla n yennayer. Lɛezla, neɣ meḥsub yeɛzel, yennayer yeɛzel iman-is gar isemmiḍen iqesḥanen d uzɣal ara d-yasen. Lɛezla, acu d anamek n lɛezla-agi deg yennayer, ihi, meḥsub gar wass n 22, 23, i inusben, d yennayer, i inusben 4 akked 5 février, imir-nni i yenneɛzal yennayer. Meḥsub yezga-d imir-nni gar isemmiḍen iqesḥanen d uzɣal ara d-irsen. Qqaren-d yennayer i yettilal uzɣal di tɛebbuḍt n tixsi, annect uḥebbuy n lleft deg wakal. Tamsalt-agi n lɛezla n yennayer, dɣa di tallit-agi i ttseṭṭilen i warrac imeẓyanen useggas-nni. Tessnem akk, ahat teslam akk s lfal i d-ittilin i wannect-agi irkelli. Di lɛezla n yennayer, ad d-iḍḥun ihi gar 4 d 5 février. Tura, ulac aɣilif, ad wen-d-awiɣ kra n twinas yettawin ɣef yennayer. Ma d-iniɣ yennayer, meḥsub ad iniɣ deg Uwitay Imaziɣen, ttawin-d ɣef yennayer, ttawin-d ɣef kra n tsemhay, tisemhay akken ma llant, tasemhuyt, tisemhay, meḥsub lfuṣul neɣ les saisons. Yenna-yas wuccen, awufan lexrif xerfayen, tafsut ɛamayen, anebdu d ccetwa yumayen. Yenna-yas yisɣi, ccbaḥa n yiger d imɣi, ccbaḥa n tefsut d iɣi, ccbaḥa unebdu d tirni, ccbaḥa n lexrif d tilwi, ccbaḥa n ccetwa d timessi, ccbaḥa n lmegget d lɣaci. Mani twar ccetwa deg-s asemmiḍ d ukerrif, wellah ar telha tefsut, aksum deg-s ay yettneflif, ula d anebdu yelha deg-s ay yettawi ḍɛif, lemmer d ṛṛay qqaleɣ yili ur izegwi lexrif. Ay ajeǧǧig n tefsut, win s-itturaren, menyif win mugran wussan wala win mizwaren. Yenna-yas yennayer, ma wer weqmeɣ, ad sxeṣreɣ. Iɛawed yenna-yas, ma sɛawjeɣ, ulac wara s-weqmeɣ. Ansi wwḍen waman n yennayer, ad yaweḍ yiṭij n ɣuct. Yenna-yasen yennayer i iɣeẓran d isaffen. Ansi yekka ɣuct a tiɣeẓratin? Yenna-yasen ɣuct i iɣeẓran d isaffen. Ansi yekka yennayer a tiɣeẓratin? Furar ma yeffeɣ d aɣerrar, anebdu heggit tiɣrar. Ǧǧet tiqcert i meɣres, furar yeḥwaǧ atemmu. Furar ɣerrar, meɣres nhar benhar, yebrir llil wenhar. Ulamma yeshel meɣres, aḥeggan zdat-s. Ulamma yeshel meɣres, tifṭirin zdat-s. Axlenǧ yenna-yas i wedfel, mels-itt neɣ ad tt-melseɣ. Yenna-yas Ṭikkuc, ass n 14 si meɣres. Ma ur d-usiɣ ara, xas heggit ameksa i yizgaren. Iṭij n meɣres yessebrak iɣes. Iṭij n yebrir yessebrak anyir. Suddem a yebrir, ad afen ara brin. Yenna-yas yebrir, ma ufiɣ-tt-id d lenwar, ad tt-rreɣ d aɣebbar. Ma ufiɣ-tt-id d aɣebbar, ad tt-rreɣ d lenwar. Aggur yifen agguren, aggur-nni zdat meɣres. Deg-s i ǧǧuǧgen letmar, deg-s i ɛziz yiḍes. A wi sɛan leǧnaḥ n ṭṭir, ɣer wi ɛzizen ad iɣewwes. Taqejmurt n magu, teffer-itt ula deg utemmu. Ay amezzir n magu, newwi-k s rrbeḥ d usendu, n uqcic ad t-id-nesɛu. Ur ttamen lyali ma ṣeḥḥant, ur ttamen timɣarin ma ttẓallant. Tayerza n lyali d lewqam, tayerza n yennayer d iḍerfan. Aman iḥegganen, lhemm iffeɣ ixxamen. Awer aɣ-iḥeṛṛem Ṛebbi deg zzman uḥeggan, ulamma i lbaraka.